Hello, future self. I am Lenji Bigolani. I am 13 years old, and I just wanted to make this video for my 18th birthday. For today, the date is Wednesday, November 27, 2024. And this is my wishes for you. I wish nga never ka na kanubyo at that age of 18, 17 and lower, like subong. Kag wish man akon nga deeper man ang imong nga arang relasyon sa Ginoo, kag feel ko amo na nga edad mi ara na ko sang utod. Pero I hope nga na spend mo more nga time sa Ginoo, because at this age I think arang wala pa ko nagganahan magbasa Bible, pero I hope nga hasta nga gapa-mature ko ma-deep man ang akon nga pagtuo sa Ginoo. Kag I wish nga sa birthday mo, like today, in your time nga naghanda ka mo lechon. That's my wish, my biggest wish for my birthday. Kag gusto ko man may trampoline nga happy 18th birthday, like amo na. Kag I wish kung ginatan-aw nyo or nimo arang mera ka big smile on your face. That's all. Bye bye.